Upo pasta mwakwani oreri ogirire county. Njata ndi ntegetentere na no baremu mugaso igoro mugaso barete. Te konyarekana omura yache ago nebibago gukoria take guita. Nanda korangerie meeting ne chinguru okuanga kogenda nanda tumenga mwake transfer gende bo baseitu. Bokongo ya sebi. Atenene arabusa tebenga bomura moko ndenda. Moise gukora magoso amabe tinko bakonya. Lakini Moise gukora maya nimbarwanelele. Umana kubasuki mago batebenga abantaba. Nabo bagereta abasikali bagatumugote gusiga no mumuroyo maga itwa karukweke bako. Moko nyora chinguru bashughulikie. Iswali ngobori nedi. Ekero toiboire tosome tore no bare muga. Ego togo kira tobe kamaru se totebenga na Nyasaye tiga to usasini. Te nyare. Ena kwa negenteke moinyore buyaiga. Moiranga ne chechere galia. Ngoikero montaku. Kero montakure ali moja gojaga ukwana manganaya. Mo pasta. Musombo Nyasaye. Tubeka samasabo umoikori orari omobe oruororo abantu batwara omurembe. Taliboigo ekiyoka na kitobusa. Mheshimiwa Minto Chafe. Chenimbo atabako. Tingo atabako. Konda nga naro sirenge tore. Naongo getora. Nalegera asije mwako ngwa atari atakanga yako ngwe. Nimbo atabako ngona. Karibu kwate ngento kyao. Kuyabona abantu baminto.